ꯈꯪꯍꯟꯖꯕ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ KCP MC Progressive ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯔꯥꯝꯕꯥꯏ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ KCP MC Progressive-ꯅ ngasi tang 15 gi nungthil pung 3 phawbagi manungda sengdoktrabadi Unit 7 na konba area da KCP MC Progressive ki changjafam piroi haina 80 Unit 7 gi control room dagi thadorokpa cherol amana khangalakli kuki masen hatnabada angang ama yauna thadau mari hatlamle thadau ani amana asokapan nangle hairi thogdogasi ngarang kangpokpi district manungda thokibani hairi Churachampur ki khuga dam da kukising na lam yonba houre Manipur government na udrabra natraga usinadribra gyan tade haina miyamna phongdoknarakli punsi lo kaba thingjilamle lai khrumbam ama lai gi sing loge haina chalubada chingkhongda sambal khajinduna thingjilamle hairi laikai gi miyoi singna haibadi ngausinaba angang sing kai haibagini hai masida haijaningni bawafam di phataba miyoi sing kabaduna atopa wafam amani maitei aikoi gi lukhraba laifam oriba ahallaman leipak miyamna lai khrumbam kanariba punsi lokpu thingjinba haibasi yamna tahoidaba thabakni Yum ama maina sakre yamna nungaitaba thodok ama oina ngasi ahing nongyai matung pung 3:30 rom tarakpa adwaida yum ama maina sakre hairi thodok asi Imphal East District manung chana leiba okram suthek mayada thokibani hairiba yum asi ningobam Nixon kauba miyoi amagini hairi mai sakpa sibu kanana bu hotnabada 80 Unit 28 lekai miyam amadi fire service na asauba thodang lauki mai asi karidagi horokpano haiba jab chaba khangba ngamdri Adum oinamak short circuit dagi oiramba yai haina thajanabaga loinena mal sang kaya yamna chakrabage haiba chap chaba khangba ngamdre nongdren khumba mangangi post dagi laukhatjaraga Manipur police ki isilnaw sing thokriba lana sida illegal immigrant narco terrorist singa mayoknaduna thawai khubakta haptuna oijaba amata yaudana lanthengnariba singda onsinduna chikpagi mahutta yawolgi maikhum uptuna mi hatpa parjamiyam dagi namhaduna sen loba achum aran thidana masagi oijaba kharagidamak ahak pachirak pigani hatkani tupkani na koilaw lawriba mayam sida oina onsin biu thauna phudok biu aikhoisu angamba thakta asigumba khunai gi mayokta lairiba yeknaba sing muthatnana ba honari